Хайаан даҕаны оҕо дьиэҕэ үлэтин оҥорор бириэмэтин бу ыйаҕыт уонна маннык бэлиэтиигит. 15 мүнүүтэ дьиэҕэ үлэҕин ааҕаҕын, 5 мүнүүтэ сынньанаҕын. Дьиэ үлэ толоруу сүрүн быраабылалардаах буолар. Оҕо дьиэ үлэтин толорор кэмигэр телевизор эбэтэр төлөпүөн тыаһа мэһэйдиэ суохтаах. Үһүс үс муннугу уонна бэһис түгүрүгү кырааскалыыбыт. Илии диэн нууччалыы туох диэн буоларый? Рука. Үтүө күнүнэн күндү төрөппүттэр, көрөөччүлэр. Дьиэҕэ үлэни толоруу оскуола оҕотугар биир саамай сүрүн хайысха буолар. Дьиэҕэ үлэни толоруу холобура уруок кэнниттэн уруогу чиҥэтии, хатылааһын курдук буолуохтаах. Оҕо үөрэ-көтө, бэйэтэ эппиэтинэстээхтик, улахан киһи көмөтө суох оҥорорго үөрэниэхтээх эрээри, биһиги оҕолорбут ыарырҕаталлар. Бу маннык ыарырҕатар оҕолорго биһиги билигин хайдах көмөлөһүөхпүтүн сөбүн кэпсэтиэхпит уонна араас практическай көмөлөрү биэриэхпит. Тоҕо сорох оҕо улахан киһи көмөтө суох дьиэҕэ үлэтин сатаан толорботуй? Хайдах көмөлөһөбүтүй? Бастакынан буолуон сөп дьиэҕэ үлэни сатаан толорбот буолуу, оҕо уруокка сатаан саҥа теманы өйдөөбөтөх буолуон сөп. Дьиэҕэ үлэни Холобура, учууталлар саҥа теманы баран-баран чиҥэтиини, хатылааһыны биэрэр буоллахтарына, биһиги оҕолорбут бу бэриллибит сорудаҕы өйдөөбөтөхтөрүттэн сатаан улахан киһи көмөтө суох бэйэлэрэ толорботтор. Дьэ бу түгэҥҥэ биһиги хайдах тугу гынабытый? Оҕону кытта тэҥҥэ уруоктары көрөн, тэҥҥэ барытын былааннаан, холобура, наһаа элбэх дьиэҕэ үлэни биэрбит буоллахтарына, биһиги хас да чааска араараммыт, былаан курдук оҥоруохпутун сөп. Оччоҕо оҕобут олус чэпчэкитик ылыныаҕа. Иккис биричиинэ буолуон сөп, оҕо бэйэтин салайынар хаачыстыбата сайдыбатах. Ол түмүгэр оҕо улахан киһи көмөтө суох сатаан дьиэҕэ үлэтин толорбот. Аан бастаан бастатан туран, холобура, оҕобутун биһиги бэйэни салайынарга, ол курдук самостоятельнай буоларга үөрэтиэхтээхпит. Холобура, нэдиэлэҕэ 5 күн хайаан даҕаны үөрэниэхтээхпин, дьиэҕэ үлэбин толоруохтаахпын, эбии сорудахтарбын, эбии дьарыктарга сылдьыахтаахпын диэн оҕоҕо сыал-сорук туруоруохха наада. Ол онно холобура мин бу маннык курдук эһиэхэ бу таблица көрдөрүөхпүн баҕарабын. Оҕолорго мин күнүм диэн маннык холобура бу оҕо бэйэтэ туттар малыттан-салыттан холобура маннык уруһуйдуоххутун сөп. Холобура нэдиэлэҕэ сэттэ күнү уруһуйдуугут. Онно бу араастык бэйэҕит маннык Төһөнөн маннык оҕоҕо дьэрэкээн гына уруһуйдуугут даҕаны оччонон холобура оҕо интэриэһин тардыаххытын сөп. Уонна бу хас биирдии дьиэ кэргэн бэйэтэ туспа үгэстэрдээх ти былааннардаах холобура. Ол ону учуоттаан тураҥҥыт холобура күннээҕинэн да былаан оҥоруоххутун сөп уонна или нэдиэлэтээҕи былааҥҥытын эмиэ оҥорон кэбиһиэххитин сөп. Холобура, оҕоҕо аан бастаан хайа уһуктан туруоҕуттан бу чаһатын суруйан тураҥҥыт маннык былааннары оҥоруоххутун сөп диэ. Уонна бу хайаан даҕаны оҕо дьиэҕэ үлэтин оҥорор бириэмэтин бу ыйаҕыт уонна маннык бэлиэтиигит. Оҕо бириэмэтин туруоран биэрэҕит күн аайы уонна мин санаабар туох дии саныыбын. Оҕо дьиэҕэ үлэтин толорор бириэмэтэ уларыйа суохтаах, оччоҕуна кини күн аайы бу бириэмэҕэ былаанын көрөн кэнники холобура бэйэтэ уже самостоятельно оҥорор буолар. Үсүһүнэн, буолуон сөп биһиэхэ оҕо дьиэҕэ үлэтин олох оҥоруон баҕарбат, онтукайын ытаан, кыыран, бэйэтин эмоциятын көрдөрүөн сөп. Холобура маннык түгэни биһи көрсүөхпүтүн сөп, бэйэтин эмоциятын сатаан туттуммат оҕону кытта. Үксүн маннык оҕолорго холобура маннык диэн этиэхпин баҕарабын. Оҕону оҕо бүгүҥҥү холобура ис туругун учуоттаан тураҥҥыт, бэйэҕит кинини холобура сынньатан, хамсатан толотторуоххутун сөп. Холобура чэпчэки сорудахтан саҕалыыгыт. Суруйбат сорудахтаан, холобура кини сытан эрэн дьиэҕэ үлэт остуоруйатын ааҕыан сөп, хаама сылдьан хоһоонун үөрэтиэн сөп. Ол кэнниттэн дьэ аргайдык холобура бэйэҕит саҕалыыгыт. Уонна бу оҕо дьиэҕэ үлэтин толорор кэмигэр бириэмэтин холобура бэйэҕит кыракый мүнүүтэлэргэ арааран биэриэххитин сөп. 15 мүнүүтэ дьиэҕэ үлэҕин ааҕаҕын, 5 мүнүүтэ сынньанаҕын, онтон оннук курдук холобура уже бэйэтэ таххан кэлиэҕэ. Оҕо аан бастаан оскуолаҕа үөрэнэ киирбитин кэнниттэн маҥнайгы кылааска холобура дьиэҕэ үлэтин хайдах оҥорон саҕалыырый? Аан бастаан дьиэҕэ үлэни оҥорорго бастаан кини предметтэрин кытта үчүгэйдик билсиэн наада. Оҕо сатаан аахпат буолар, ону бу олох бу ахсаан сытар, бу саха тыла сытар, бу нуучча тыла сытар диэн хайаан даҕаны кинини көрөн билэрин курдук бастаан үөрэтиэххэ наада. Уонна аан бастаан кини холобура оскуолаттан иһин биир саҕалыыр уонна дьиэҕэ эмиэ кэлэн оннук курдук бу быраабылалары тутуһан мин эмиэ үөрэнэн бүттүм то бу улахан киһи буоллум оскуола үөрэнээччитэбин хас биирдии оскуола үөрэнээччитэ дьиэҕэ үлэлээх буолуохтаах холобура сорох оҕолорго улахан убайдардаахтар эдьиийдэрдээхтэр олору көрүөхтэрин сөп сорохторго була холобура суох ону холобура төрөппүт бу дьиэҕэ кэлэн баран бэйэтэ эмиэ холобура үлэлиир ол атээн эмиэ бу ийэ курдук аҕа курдук үлэн эн үлэн дьиэҕэ үлэ толоруута уонна оскуолаҕа үөрэнии диэн үчүгэйдик настройдуохха наада. Хас биирдии сорудаҕын оҥордоҕун аайы олох хайгыырбытын умнубаппыт. Төрдүһүнэн биһиэхэ буолар сорох оҕолор олох букатынныы аккаастанар түгэннэр эмиэ баар буолааччылар. Дьэ бу маннык түгэҥҥэ оҕону кытта хайаан даҕаны кэпсэтэн, араас боппуруостары ыйытан, холобура саамай ханнык уруоккун оҥоруоххун баҕарбаккыный, тоҕо бу уруогу оҥоруоххун баҕарбаккыный, эн саамай ханнык уруогу сөбүлүүгүнүй, уонна оттон биллэрин курдук оҕо бэйэтэ сөбүлүүр эмиэ сорудаҕыттан саҕалаан, бэйэтин сөбүлүүр предметин холобура эмиэ ырытан көрөн, инник боппуруостары ыйытан баран оҕону кытта холобура туох кэпсэтии тахсар. Бу тахсыбытын кэнниттэн уже холобура оҕо бэйэтэ ис санаатын этэн, бу кыаллыбат боппуруоһу быһааран биэрэллэр. Бу кэнниттэн оҕо уже бэйэтин санаатын аһаҕастык эттэҕинэ, кини ханна ыарырҕатарын, сыыһарын биллэхпитинэ, оҕо бэйэтин дьиэҕэ үлэтин сатаан толорор буолуоҕа. Үтүө күнүнэн дьиэ үлэ толоруу сүрүн быраабылалардаах буолар. Ол туһунан мин эһиэхэ сиһилии кэпсиэм. Бастатан туран, оҕо дьиэ үлэтин оҥороругар дьиэтигэр туспа үлэлиир миэстэлээх буолуохтаах. Дьиэҕэ үлэни наар биир бириэмэҕэ оҥорор ордук. Эбиэт эбэтэр сынньалаҥ кэннэ. Биир-икки чаас сынньанан баран, дьиэҕэ үлэ толорорго саҕалыан сөп. Оҕо дьиэ үлэтин толорор кэмигэр телевизор эбэтэр төлөпүөн тыаһа мэһэйдиэ суохтаах. Оҕо оскуолаттан кэллэҕинэ дьиэ үлэтин оҥороругар кини бастаан суумкатыттан кинигэтин, тэтэрээттэрин, күннүгүн уонна уруучукатын хостуур. Ол кэннэ кини күннүгэр хаһыс эрчиллии, ханнык предмет булар уонна тэтэрээтин, уруучукатын бэлэмниир. Оҕо дьиэ үлэтин оҥорон бүтэн баран, үлэлиир миэстэтин булгуччу хомуйуохтаах. Уонна сарсыҥҥы расписаниетын түкүннүгэр көрөн баран барытын бэлэмниэхтээх. Оҥорон баран барытын суумкабытыгар уурабыт. Дьиэ үлэ оҥорор бириэмэтигэр туохтан саҕалыырын толкуйдуур, былаанныыр. Өскөтүн быраабылатын умнубут буоллаҕына, бэйэтэ өйдүү сатыахтаах, кинигэҕэ көрдөөн булуохтаах. Дьиэҕэ үлэни оҥорорго ыарахантан саҕалыан сөп. Сатаан өрдүк оҥорбот, түргэнник сылайар оҕоҕо суругуттан үлэттэн саҕалыан сөп. Сүрэ 5-30 мүнүүтэ оҥорон баран, 10-15 мүнүүтэ сынньана түһүөхтээх. Ол курдук бу быраабылалары тутустаххытына, оҕо быдан эппиэтинэстээх буолар уонна бэйэтин дьиэҕэ үлэтин толорор буолар. Үтүө күнүнэн бүгүн биһи оҕо болҕомтотун, толкуйун сайыннарар эрчиллиилэр тустарынан кэпсиэхпит уонна көрдөрүөхпүт. Бүгүн миэхэ көмөлөһүөхтэрэ Ариадна уонна Алик. Бастакы эрчиллиибит болҕомтолоохтук истии. Бу эрчиллиигэ оҕо болҕомтолоохтук истэрин дьоҕурун үчүгэйдик сайыннарар. Бу эрчиллиигэ биһиги уруһуйдуубут или эрдэттэн бэчээттээн биэрэбит үс муннук, 13 муннугу уонна 10 түгүрүгү уонна оҕолорго харандааһы биэрэбит. Оҕолорго биһи илиистэри биэрдибит фигуралардааҕы. Ол уонна этэбит. Билигин оҕолор кыһыл харандааһы илиибитигэр ылабыт уонна үһүс үс муннугу уонна бэһис түгүрүгү кырааскалыыбыт. Бу эрчиллиигэ биһи көрөбүт, оҕо төһө үчүгэйдик болҕомтолоохтук истибитин, Чэрэ бэрэбиэркэлиэххэ оҕолор төһө үчүгэйдик оҥорбуттарын. Бу, бу манан көрдөхпүтүнэ оҕо үчүгэйдик болҕомтолоохтук истибэтэх. Оччо оҕо үчүгэйдик болҕомтолоохтук истибэтэх буоллаҕына биһи хатылыахпытын сөп. Өссө биирдэ. Арианда тугунан көрдөххө бу хөпкө оҕо болҕомтолоохтук истэн толорбут. Салгыы биһи оҕолорго этэбит. Билигин оҕолор от күөх харандааһы илиибитигэр ылабыт уонна тохсус түөрт үһүс муннугу уонна иккис түгүрүгү кырааскалыыбыт. Өссө биирдэ хатылыыбын. Тохсус үс муннугу уонна иккис түгүрүгү. Өссө биирдэ хатылыыбын. Тохсус, үс муннугу уонна иккис түгүрүгү. Оҕолор харандааспытын уурабыт, манан эрчиллиибит түмүктэннэ. Оҕолор үлэлэринэн көрдөхпүтүнэ, иккискэ биһи элбэхтик хатылаабыппыт, онон оҕолор болҕомтолоохтук истэннэр сөпкө оҥордулар. Бу эмиэ көрдөхпүтүнэ, барытын сөпкө оҥорбут. Бу эрчиллии түмүгүнэн көрдөхпүтүнэ, оҕо болҕомтотун сайыннарарга олус наадалаах. Оҕо болҕомтотун эрэ буолбакка, өҥү билэрин, сыыппаралары сахалыы саҥарарын, өйдүүрүн сайыннарар. Төрөппүттэр элбэхтик да Бу эрчиллиилэри туттуохтарын сөп. Оҕо дьиэҕэ үлэни толоро олорон олус сылайар. Ол иһин оҕо наһаа сылайбатын диэммит биһи маннык эрчиллиини туттабыт. Оҕолор билигин мин эйигиттэн ыйытыы ыйытыам сөп уонна условный сигналлары көрдөрүөҕүм. Бу маннык ытыс таһыныы уонна остуол тоҥсуйуу. Биһи бу маннык туохтарбыт основной туохтарбыт буолуохтара сөп, условный знактарбыт. Онтон бу тоҥсуйууга биһи эппиэттээбэппит. Боруобуйдаан көрүөххэ. Илии диэн нууччалыы туох диэн буоларый? Рука. Маладьыас. Рука. Аха. А, саха тылыгар хас ааҕыс дорҕоон баарый? Бу оҕол маннык сыыһа тугу көрдөрдөхпүнэ оҕолор эппиэттээбэттэр. Мин сөбүлүүр дьарыгым. Ахсаан, үҥкүлү. Бэр чилли оҕо болҕомтотун эрэ буолбакка, өссө учууталга Оҕо тугу интэриэһиргиирин, тугу сөбүлүүрүн, теманы үчүгэйдик билбит туу, билбэтэх туу диэн көмөлөһөр. Үһүс эрчиллии оҕо болҕомтотун бэйэтин салайынарыгар үөрэнэр тигэр олох интэриэһинэй оонньуу баар. Столбигынан биһи маннык тыллары или сүһүөхтэри суруйабыт. Уонна оҕо Ö букваны көрдөҕүнэ Ү букванан ааҕыахтаах. Оҕолор көрдүбүт биһиэхэ бу манна араас тыллар бааллар дии. Ö буквалаах тыллары биһи Ү букванан ааҕабыт. Ö буква суох буоллаҕына тылы простойдук ылан ааҕабыт сөп. Хада баарынан. Көрүөххэ эрэ бастакы тылбыт туох диэний? Өс. Биһи туох диэн ааҕыахтаахпытый? Үс. Онтон салгыы ат, аха. Онтон тыл, да? Мгм. Онтон төрдүс тылбыт туох диэний? Күүт дэнэр дии. Көт, көт диэн ону биһи үүннэн ааҕабыт. Күүт диэн буолар. Онтон аз, ырыа, да? Мгм. Тыал улахан соҕустук оҕолор. Аха, суол, өр диэн тыл кэллэ туох диэн? Үүр маладьыастар. Таас диэн? Мгм. Көс, аха, күүс диэн буолар. Аха, халгы, араас, аха, аан, аха, үүн диэн буолар, маладьыастар. Үүт, аха, аха, Сүтэ, маладьыастар! Бу курдук эһиги эмиэ дьиэҕитигэр араас тыллары уонна сүһүөхтэри ылаҥҥыт туттуоххутун сөп. Ö, Ү дорҕооннор, аһаҕас дорҕооннор оннуларыгар атын аһаҕас дорҕооннору туттуохпутун сөп. Оҕо бүтэй дорҕоону ыарырҕатар буоллаҕына, бүтэй дорҕооннорунан улларытыаххытын сөп. Оҕо болҕомтотун сайыннарарга бу үс эрчиллиини учууталлар, төрөппүттэр даҕаны дьиэлэригэр туттуохтарын сөп. Оҕо болҕомтолоох буоллаҕына үөрэҕигэр үчүгэйдик үөрэнэр. Ол иһин оҕо болҕомтотун үчүгэйдик сайыннарын. Бүгүн эһиэхэ оҕо үлэлиир дьиэҕэ үлэтин толорор сирин оҥорорго тэрийэргэ кыракый сүбэлэри төрөппүттэргэ биэриэм. Оҕо үлэлиир сиригэр, дьиэтигэр, уруогун толороругар кини хоһугар сөпкө тэриллибит миэстэ баар буолуохтаах. Ол курдук кини остуолугар күн уота киириэхтээх хоһугар. Холобура, оҕоҕут буоллаҕына уҥа илиитинэн суруйар буоллаҕына, кини остуола түннүктэн хаҥас өттүгэр туруохтаах. Холобура, бу көрөргүт курдук уҥа илиитинэн суруйар оҕоҕо тэриллибит сир буолар. Түннүгэ бу хаҥас өттүгэр турар. Оҕо суруйарыгар күн уота киниэхэ хаҥас өттүттэн тыган күлүк үөскэппэт. Онон киниэхэ үлэлииригэр, дьиэҕэ үлэтин толороругар табыгастаах буолар. Онтон этэргэ дылы хаҥас илиитинэн суруйар оҕоҕо биир өттүгэр турар. Түннүк уҥа өттүттэн. Онтон буоллаҕына, хатанар буоллаҕына, төрөппүттэр оҕо остуолун түннүк утары туруорохторун сөп. Ол эбэтэр бу түннүк анныгар Оччотугар буоллаҕына күн уота бары өттүттэн тыгар буолан күлүк үөскээбэт, оҕоҕо сөчүөй буолан сөп. Ол гынан баран маннык тэриллибит сир эмиэ үчүгэй. Тоҕо диэтэргин кини бу истиэнэни туһанан төгүл таблицатын, расписаниетын, дуоскатын да муд-борд эмиэ бар, оннуктарын ыйаан бэйэтин санаатын көтөҕөн уонна бэйэтин сааһыланыан эмиэ сөп. Оҕо үлэлиир остуола киниэхэ сөптөөх табыгастаах буолуохтаах, тоһоҕолоон эттэххэ, остуол үрдүгүн төрөппүт учуоттуохтаах. Өскөтүн оҕото 120 сантиметртан намыһах буоллаҕына, кини остуола 52 сантиметртан үрдүө суохтаах. Бу ньуура сиртэн тэйбит ырааҕа диэн. Онтон буоллаҕына, оҕото 120, 100 биохан сантиметрдаах буоллаҕына, бары иччалааппыт оҕолорго кини остуолун үрдүгэ биохан иккиттэн алтан бииргэ дылы буолуохтаах. Онтон 105-тэн үрдүк оҕолорго уже улахан киһи остуола да барсар. Хэттон 5 сантиметртан саҕаланар оннук остуол. Бу көрөргө курдук бу улахан киһи ханаммыт остуол үгүс ыалга, үгүс дьиэҕэ маннык остуоллары ылаллар. Ол эбэтэр төрөппүттэр сырыы аайы маннык үрдүгэ уларыйар остуоллары ылбаккалар, уларытан испэккэлэр наар манныгы тутталлар дии. Ол иһин төрөппүт бу маннык остуол буортулааҕын билиэхтээх дии саныыбыт. Тоҕо диэтэргин оҕо сиһин тоноҕоһо онно уларыйар, хамсыыр, онно уҥуоҕа сымнаҕас кэмигэр сколиоз үөскүөн Онтон сүбэ курдук эттэххэ, остуол ньуура оҕо олордоҕуна түөһүттэн 2 сантиметр аллараа буолуохтаах. Ону буллаҕына кини ол остуол үрдүгэ уларыйан эбэтэр олоппуһа да үрдүгүн хонтуруоллаан төрөппүт ону оҕо уруогун толорор кэмигэр болҕомтолоохтук онтукатын көрүөхтээх. Онтон билигин араас табаар эгэлгэтэ элбэх биһиэхэ да холобура үрдүгэ уларыйар остуоллар атыыга бааллар. Ол гынан баран төрөппүт бу уһанар аҕалар эмиэ бааллар дии. Ол кинилэр эмиэ оннук остуолу бэйэлэрэ бу ньуура хамныыр гына оҥоруохтарын эмиэ олус үчүгэй буолар. Уонна били суруйарга анатомический табыгастаах буоларын курдук били урукку курдук да остуол ньуура маннык хамныыр иҥнэйбит буолан мүөһөп. Ол суруйарга эмиэ анатомический көмөлөөх. Биһи Саха сиригэр олоробут. Онно күммүт уота бу кыһыҥҥы өттүгэр олох аҕыйах буолар. Сайын даҕаны сорох хос дьиэлэргэ хос түннүгэ кыра буолан күн уота тиийбэт. Онон хас биирдии ыалга оҕо остуолугар маннык лампалар баар буолуохтаахтар. Уонна бу оҕо уруогун толороругар маннык лампа чопчу биир сиргэ тыгыахтаах. Кини суруйарыгар күлүгү үөскэппэт. Онно бу маннык оҕо олорон суруйар, оччоҕуна кини хараҕа сылайбат уонна ну, сөптөөх буолар да. Лампа буоллаҕына чопчу тыгар буолуон сөп, эбэтэр абажур буолар буоллаҕына кини плафона сырдык өҥнөөх буолуохтаах, кыһыл ыйын буолбатах дии, сырдык өҥнөөх. Уонна лампа бэйэтэ 6 ватт буолара табыгастаах, тоҕо диэтэргин онтон күүстээх буоллаҕына оҕо хараҕа саатан ыалдьан эмиэ сөп да. Онтон буллаҕына лампа маннык маҕан бүрүөһүннээх эмиэ буолуон сөп. Били урукку лампалар накаливание лампата курдук буолбакка, маннык бүрүөһүннээх лампа ордук. Онно люминесцентнай галогеновай лампалары тутуллар табыллыбат, ол оҕоҕо буортулаах. Оттон олоппос туһунан кэпсиир буоллахха, ол остуол эмиэ бэйэтэ быраабылалардаах. Бу олорор оҕо олордоҕуна да тобуга тоҕуһан кыраадыс токуруйуохтаах, уонна атаҕа сиргэ тилэри туруохтаах. Оччотугар кини сиһин тоноҕоһо ыарырхаппат, токуруйбат. Уонна бу остуол ньуура уонна устуул бу олбоҕо да икки ардылара хүрбэ 30 сантиметр буолан сөп, бу оҕо үрдүгүттэн тутулуктаах. Онон оҕоҕутун остуол олоппоһугар олордон көрөн бараҥҥыт тобуга хас кыраадыска токуруйбутун учуоттуохтааххыт. Уонна остуол уонна устуул икки ардыларын эмиэ көрүөххэ наада. Өскөтүн оҕоҕут олордоҕуна сиргэ атаҕа тиийбэт буоллаҕына, салгыҥҥа ыйанан турар буоллаҕына, кини атаҕын аннытыгар подставка да ууруоххутун сөп. Онтон аны буоллаҕына туох баар элбэх баҕайы маннык саҥа оҕоҕо сөптөөх ортопедическай тэриллэр бааллар. Ону оҕоҕотугар ортопедическай устуул эмиэ ылыаххытын сөп. Ол буоллаҕына устуул хайдаҕый диир буоллаххытына, кини олбоҕо иҥнэйбит буолар, хас эмит градуска да, уонна тобуга турар сирдээх буолан атаҕа халгыҥҥа ыйаныан эмиэ сөп. Оннук устуул суох буоллаҕына, эһиги оҕо атаҕын аннытыгар уурар подставкаланыахтааххыт. Эбэтэр үрдүгэ бу маннык уларыйар офиснай устуул эмиэ барсыан сөп. Бары улахан оҕолорго сөп түбэһэрэ буолуо, кыраларга подставка ылар оруннаах быһыылаах диэхинэ. Оҕо хоһугар буоларын курдук элбэх кыракый тэрил баар, үөрэнэр тэрилэ эгэлгэтэ буолар. Ону буоллаҕына кини уурар сирдээх буолуохтаах, долбуура, ыскааба оҕоҕо эмиэ табыгастаах миэстэҕэ туруохтаах. Долбуур үрдүгэр оҕо бэйэтэ тиийэр гына истиэнэҕэ ыйыахха наада. Ыскааба эмиэ барыта сөпкө тэриллибит буолуохтаах. Онно кыра малы угарга кыракый холбукалары ылар табыгастаах. Оччоҕуна оҕоҕут бэйэтэ малын-салын хомуйар, хоһо ыраас буолар. Уонна бу тэрили барытын ыларга остуол да буоллун, олоппос да буоллун, ол ыскааба долбуура оҕону кытары, бэйэтин кытары бараҥҥыт таллаххытына кини ордук онтон үөрэр, астынар, онон үөрэнэрэ даҕаны киниэхэ тоҕо үөрүүлээх түгэн курдук буолар. Уонна төрөппүт өттүттэн туох ирдэнэрий диир буоллахха, биһиги бу кыракый тэттик сүбэлэрбитин туһанан оҕо доруобуйатын харыстыыр, хараҕын харыстыыр гына тэриннэххитинэ оҕоҕо туһалаах уонна үөрүүлээх буолуо диэн саныыбыт. Билигин күннэй холобуругар биһиги оҕо үөрэнэр сирин хайдах тэрийиэххэ сөбүн, кини бу сиһин тоноҕоһун хайдах хонтуруоллуохха сөбүн көрдөрүөхпүт. Билигин тэрэ күннэй олороҕун устуулга. Олорон көрдөрөр манна. Сөп. Билигин көрөргүт курдук кини түөһүттэн 2 сантиметр аллара буолбатах, онон олоппос үрдүгүн биһиги арый үрдэтиэхтээхпит. Сэринэр эрэ. Бу кини түөһэ, түөһүн бу түөһүттэн 2 сантиметр аллара буолла. Ол гынан баран кини атаҕа хайдах даҕаны сиргэ тиийэр кыаҕа суох, бу көрөргүт курдук. Онон биһиги кини атаҕын анныгар кыракый олоппоһу уурабыт. Маннык уурабыт. Эргиэбит. Билигин бу үөрэнэригэр табыгастаах буолла. Онтон кини буллаҕына уҥа илиитинэн суруйар буолан, лампата хаҥас өттүттэн туруохтаах. Уонна бу оччотугар оҕо үөрэнэригэр сөптөөх тэриллибит сир диэн буолуон сөп. Күнүскү өттүгэр түннүк аһаҕас турар ордук, күн уота да киириэн сөп уонна лампа көмөтүн эмиэ туһаныахха сөп. Бүгүн этиллибит сүбэлэрбит эһиэхэ күүс-көмө буоллуннар диэн эрэнэбит. Уонна бу олох солото суох төрөппүттэргэ продленка курдук эбии дьарыктар күүс-көмө буолуохтарын сөп. Төрөппүттэр оҕолоргутун кытта сөпкө дьарыктанаҥҥыт, бириэмэҕитин сөпкө туһанан, оҕолоргут үөрэхтээх дьон буоллуннар.